Ecco amici, sappiamo che amici riba ny andra zoma ity magnaponjy ny mbola tsara ontsika jiaby ontsika zay miaraka amin'ny ty motapio ny votsafana ity araka zay fakorantsika izy tamin'ny marandray ity eo ohatra mahita atsika amin'ny folakara ity ary tsy tavano zay efa tombasoa nosibe tombasoa ny atao amin'ny radio Roots FM mpanakanto zay miambesatsika jiaby mpanakanto zay akafitsika jiaby tazova zay fa Anicette izy no ambadika ato amin'ny fotoagna zay ity izy no plateau ny radio Roots FM amin'ny fotoagna zay ity tombasoa itao nosibe Anicette fa surtout tombasoa ny atao amin'ny Roots FM amin'ity arivariva ty mbola tsara Anicette mbola tsara Lebaba mbola tsara tsika jiaby vahoaka nosibe zay mitandregny zay jeudi ato Roots FM. Nakory ny voyage Anicette tsy leraka loatra rarandrelaka hely tsy de raraka belaka satria tsy de la teo tany za baka talia Anicette nandeha ty nosibe mizotsika mikorana reky boka Tantanarivo nandeha aty. D'accord. Zany hoe ty moa zegny tiao tany za ary ty volona ty confirmé tegna marigny aminazy ty zegny soirée voalohany anosibe Anicette sa fanavesa matetika ia za ndraiky fanavy nandeha tanosibe fa tsy ary misao matetika sambako misoma nosibe zegny ndraiky ity amin'ny soirée aroe ity ny andraika marigny. Ok bas Anicette maro be ny mpakafianao raha ito nosibe manokana no zahavana efa niaby ary koa efa nivolana sy ho avy ity donc viavy malandy igny efa nanano zegny zahay ka ity ma isorany maventy ireo mpikarakara satria ty ny fotoagna zay afahana mitafa magnano ambiance sady koa nosibe tsara sady tiako de ravoravo zegny za mba dia niany dikaran'zegny le fotoagna voalohany miao amin'ny jamais discothèque manakory tsy tiako n'ambiance vu que tsy fotoagna andeha hagnano vacances le raha fa fotoagna ifampizarana miaraka amin'ny mpankafy fotoagna ifampizarana miaraka amin'ny faninao Anicette manakory ny fily ambiance iny anty miao amin'ny jamais discothèque hitako anandreo raha bravo bravo marigny sady de toute façon le la job alohanao Latinha tcheca na Portinha e la Jodia ni charme fandena ambiance nanti chibita mora dizendo krazula izatria zako koko na zavamoro karati fandena kara sambo tchefa ntena tsara doko atsika havyo otsika fangarita karakon fandena fa mbola tsy ary nisy ndraiky hoe koranga olona mondy show ny Anicette tsy afa-pose mbola tsy ary nisy mbola tany zendo krazko ambara mafezy zay mahita Anicette mabeka mpakafy Anicette zegny na ito Madagasikara na ivelany ty korana za satria amin'ny fatriny samafa sy santala tena faninao zay isany hoe ravoravo anao izy koa fandeha tanàna io karaha hoe misy DG bureau azafady e karaha misy DG bureau ny Anicette zegny amin'ny faty io zany hoe zegny Anicette koa fandeha agny fatry ça va zegny fatry ça va jiaby d'accord ravoravo Anicette koa fandeha agny ravoravo loatra dikan'zegny aranao ty mahay raha za mpanaraka amin'ny industrie paginao d'accord za zegny izy koa misy mpakafy za tegna mpakafy koa ravoravo za mare zegny izy farantsika zay nanty ny voalohany soirée ny ao amin'ny jamais discothèque izy fa grave teo manakory tsy tsiko n'ambiance anao nivolana hoe ambiance yanty mandilatra maro mipofoka maro ny mozikanao Anicette fa zero sibaka tia ambiance zay koa fa artiste ataony tianay zany tiavinay ity voalohany izy kafara na ira mandana de ty volana zany Anicette maro mozikinao aby io maro tianao ho jiaby io ke mety possible hoe ny manaovana zay mozika jiaby zay nenty
Bien sûr, tsy maintsy ataontsika jiaby satria izy koa boka vitsivitsy fo ataoko baka manjary tsendriky izaho tsara bekiny zegny ataontsika jiaby satria zegny hira karaha ty boka fandeha misy sasany mankafy le sasany tsy voatery misy ndraiky le tsy araka anao igny heny sasany donc zegny koa tsy atao jiaby manjary misy ny tsy afapo tsy maintsy aboakatsika jiaby ataontsika jiaby niany ty comme ça olo jiaby afapo. Anicette, soirée aroe ataonao eto nosibe dikan'izegny zegny izy koa mivôtro soirée aroe ty hoan'izay mbala imbesagna magnaraka mbala tsy hay zegny izy koa mivôtro soirée aroe ty zay mbala tsy hay mbiagnany magnaraka tomo aby koa na izy magnano zegny mbala tsy hay mbiagnany magnaraka satria vu que marobe ny fany marobe ny mpakafy efa tsy araka aby io ny toerana zay andianana Anicette agnatin'ny zegny donc zegny koragnanao andeha mpakafianao manokana aftanao andeha mpakafianao satria izy no volaniko teo izay koa vôtro niany ty mbala tsy hay mbiagnany magnaraka dia tokony ararotiny fany ararotiny mpakafy zay zaka-pandalovanao mety nosibe zay niany ty megna amin'ny génie discothèque ipidina natao bonjo natao mora satria dignilary aby zegny mora fa izy baka ambaranao zegny le baba atsika ty tsy fanao disan'andro za agny anareo aty tsy isan'andro zegny atsika manana occasion hiara ifety hiaraka agnano ambiance avitra anakaranareo mpankafy donc ararota jiako aby ararota masera isanay iry manafinay jiaby satria tsy isan'andro zegny ke karaha ataony niany ty misy amijamby amare amanava tegna tiako baka jiaby mandetsika niany amijamby kiaka mandry hely loso koa tsika zay tegna tiako. Ok, bas tsy sanana hena loatra anao Anicette satria ny fotoagna zay fandalovanao eto amin'ny radio amin'izao ty ikoragnanatsika mikasiky resaka soirée fa ty alahily za agnatin'izy mamela za izy koa ny alahily hoe satria maro mpakafy Anicette gauche droite akoa afara mpakafy Anicette haindreo hoe Anicette fa tsy haindreo olo baka marina Anicette zay fo tiako anontaniana dia vao amizay mamariparana izy tegna hoe feno koragnana ataontsika amizay mamariparana atsika izy baka ekipa Anicette za baka Ambilibe baka Ambilibe zay dia baka Ambilibe to avy niany tsy lavitra oui Ambilibe ary anao mabaka ianao manontany za baka misy baka misy tsara iziky ma sœur mon frère tsara iziky raha ty ok bas feno koragna jiaby amizay Anicette feno koragna donc afatrafatra kendriko atsika jiaby mpankafy mankasitraka maventy atsika jiaby satria izy koa zalatany hainao tsisy tany mankafy anao tsy possible anao andeha hany zegny kendriky isorako maventy atsika hoe mankasitraka atsika jiaby aokany nosibe zay mankafy any Anicette ary mbola mampanantegna atsika koa mbola vokatra maro be zay tianareo abokanay mahakasiky soirée atsika amizay amaramparana koa izy magnentana atsika jiaby za mba ho avy maro atsika karaha ataony niany ty amijambe jambe discothèque niany ambiance mafana tsy ambisy fanantenananao prix d'entrée 10 000 ariary dia amaray koa mbala zesika koragna koa maray manava 10 000 ariary koa prix d'entrée donc zegny izy koa tsy afaka anao rô hoe zegny ny fanifananjoanao feky andiany aroe daty io dia mangazitrika atsika jiaby sahady fa haiko anareo aby merci. Ok, bas isantsika Anicette nagneky nikoragna nagneky mivahita amitsika teto amin'ny radio zay fa tamin'ity alivaliva ity rendez-vous-tsika azatina tiarova nianty niagny amin'ny jambe discothèque ny amarin niao amin'ny manavany no fotoagnatsika ka dia divroko ny soirée zay iarahantsika amin'ny Anicette fa raha tsy atsika mbiagnany magnaraka dia ararota fangalovan'ny viako magnano tsy mila tiro eto amitsika no misy be